Hey guys, haino hai jotono lamsogo chini kwtal vlog o, hinkhe chwng tini hinkhe beraina bagwi thalai tongo laddu bai kwrwi, hi laddu baddu khe mokjak, hinkhe bo tangwi mok hinkhe bini baba no khatang bo, hinkhe baba no khatang mani bagwi ani bwkha kosto nango, kapna muchungo oro hinwi sa sawi tongmani ta nogo, hinkhe ang bai berai rinai hinwi twi phaikha bono. Naidi bo tamo kok rok sa, hinkhe bo bai kok sate sate chwng thanglai tongo, hinkhe chwng norokno phunuknai bwskango chwng biyango thang, bo jaga beraina thang norok nuknai, nai tongdi chini vlog no, naithokjaya phano kisa naidi ta. Hinkhe tini no puila je chini vlog rokno nainai hinkhe bono hinkhe kha bai kisa koio, kisa subscribe khai ridi hinkhe like bo khai di ta hinkhe nai tongdi. Norokno phunuknai hinkhe ang vlog rok rwjakya mamang no hai ba ani vlog rok norok nukya 1 month rok wng thangkhana ta hinkhe ang belai seler. Ang hai seler ha saka se kwrwina. Mai chana ponto seleo ang. Aboni bagwi vlog rok edit khaijakya ta. Obo hinkhe to balukha, obo video khaijak kwcham si. Hinkhe phano editing khaina seleo. Hinkhe aboni bagwi rwjakya ta, hinkhe naidi eko laddu baddu khe thukha. Bo gari kakhai bo bai kunu bejal kwrwi thuna simi no bini. Gari kakhai thuk, gari kakhai thuk, hinkhe norok nuknai bo. Bwswk enjoy khai norok nai tongdi chaya tikhi. Norokno phunuknai. Nugui no tong tong ta, o sakani da? Bo thaya na ta. Hinkhe naidi o chwla bwrwi khe khaichikha, train phaikha, chwngbo tabuk o train o kaui thangsinai. Hinkhe naidi boni khe khaichiklaikha borok hinkhe seat maya no da kirijakkha. Bwtwi bo wngkha khaichiksukkha ta borok hinkhe. Hinkhe naidi hinkhe bo ta hinkhe bwswk tongthok train kajak. Hinkhe bini gana o bwrwi achukjak bo, bo bai ulo khe cheklekha thwngkha. Bini bo bwsa tongpho cherai, teibo cherai no nogo khibiwi se borok hinkhe buini ayang o beraina hinwi thangpho. Bo hinkhe o laddu baddu khe naina ba tangwi fan guriya bo, khali khe tangwi fan guriya o train bisingo. Khali khe fan guriya ni amo simi chinta nangjak tongo bo. Naidi bisingo ang khe bono phadi berailaigwna train bathakjak sama se bising thangwi se cheklek tongo, kebo kiriya labo lachiya. Tamle khai hinkha khe suit bo belt khulokjak do, hinkhe suit kisa loose ta, amo se bar bar suit tisao. Naidi saka rogo karwi hinkhe ang bo saka o karwi kha hinkhe tongthokjak ta bo belai no. Bo hai tongthok bini mwkhangni mwnwi mano naina bagwi no ang bono tini tongthok rwna hinwi tubui phaio. Khali khe baba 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 mang tong khe bo khatangjakmani bini baba to chwng bai kwrwi bwla aboni bagwi khatangjago hinwi bono ang beraina bagwi tongkha, hinkhe norok nugui mano hinwi nai tongwi bo bwswk tongthokjak. Hinkhe he naidi, bono hwnkhe gari khe hi. Bini uklogo wansa kajak hinwi bo sa ta, ani uklogo o tongnai ano khai cha chalok rwya, bo simi se romjak hinwi rwgo ano ulo sai tongo ta. Haiphano borok le tangkhe borok uklogo tongo chalok rwi brum brum chwrairokno saichung chalok rwya ta, kwlairok thangano hinwi. Bwrwi kwlai. Bono aro gari paima pore hinkhe chwng tei thalai sinai phaidi. Mai rok chana muchungjak kha hinwi sama se teibo lift rok kanai hinwi sao. Teibo se kana kho po. Amswk bo swngjakya kho teibo tongthok baiya. Hinkhe thanglaijak kha biyang thanai biyang thanai hinwi himlaijak kha. Ani khe to mwkhang rok sitrai thangkhe hinkhe naina bai hi. Swkang swkang bo se bisi thangjak. Ma se khorok mansi bono naina ba aro se achugwi bwtwi wng tong. Ri rok pura moila wng thangma khe bachar bachar hinkhe bui bo bono naisigwi mwnwi tongma khe ayang ayang rogo. Hinkhe oroni pore hinkhe bono tam chanai. Ri rok khe manwi rok khe paina saniyo. Haino riki simi thwngnani. Ayang waisa ayang waisa khe himnani. Naina ba bwtwi rok wng. Hinkhe mirik ma hinkhe mar kheno mirik o mosra hai thik khe tongmaya. Oro hinkhe teisa bo teisa thwngnani hinwi phaikha hinkhe. Oro hinkhe chwng somoi kwrwi bai bono tonwi manliya ta hinkhe obo 1 ghonta o se 100 taka hinwi sao o jaga thwngwi tongnani. Hinkhe aswk 1 ghonta rok chwng tongnani somoi tongliya hinkhe ta hinkhe lekha hinwi ang bono sakha. Nwng aro nangkha? Tam chana nai. Ang pizza chana nai, pizza. Nwng bike rok, gari rok chalogwi aro nangkha? Hinkhe ang bono o jaga samose, ano motom sudi samose suya suya hin tongo. Mirik mani, mirik mani. Buini swkang da khunju mothor naikha hinwi ma tong sio. Mirik no. Ang naina ba bono berai rimung berai rimung ani bwkhana rok chengreng mengreng wng thangma khe mwkhang rok bo sitra bai suka ta hwnkhe tabuk oro cha bai kha khe hwnkhe thanai ble hwnkhe sitra ma hai. Ani white colour dress se pura sitra moila hadlwi wng thang bai khe. Tei yang khe bo tamo wngkha, bo bui chini gana o no chaui tongmani se. Aswk tamo khai rikha khupui mwnam khai bo da khupui rile o mwnam mani pura mar wng sukha. Pura gana guno tong. Babono tini beraina twi ang batai tongthokjak kha, tang khe bo aswk dukho dukho nang tongmani nogo tongphuru o, aboni bagwi bono tini beraina bagwi ang twmani tongthokjakmani nugwi belai aram nangkha. Pizza order khaijak, sok paina lejakmani naidi, buphuru phaisinani hino. Naidi phaima pore hinkhe bwrwi chakha hinkhe capsicum rokno side o khai rwbaikha. Tei khe naidi bwrwi chai tongkha. Ang chatwi chatwi sini thokya thokya hinwi sao, ulo khe chaba kwma khe thothok thokya hinwi sao. Hinkhe chwngno khe chariya diba hinwi samani ulo khe chwngno bo chadi hinkhe naidi ang chai phunukgo nongno naitongkhe. Amsaya video khaimani se ani logi tongnai bwrwino khai jephano se video bo tisajakliya ta, bo khai side o se tei haiphano bono bo ano ta kasari do ani boyfriend chajakya kwlaijaknai se hinwi sao. Ano video rok khaikhe chajakya kwlaijak hinkhe boni mwkhangno kisa phano phunukjakliya ang bo phunukliya. Chabai mani pore hinkhe thanani pala wngkha hinkhe naidi bwdike thang bo khai. Himna se nangliya ta naina ba. Hinkhe lachima singcha khe se aro se kwlai rwna khe buini swkango. Pura mirik ma khe hinari pant rok se kok thang bai se o bini. Mirik mirik betlai mar kheno mirik mo. Thik khe bo tongya la bo lachiya. Sida sayung sayung mamang se khasigo. Ayang thango, ayang thango, ayang thango. Olo le tamo hinba gari se pai tona bo gari kotor. Gari kotor se pai twi sidi hin sao. Hwnkhe boroni gari kotor paisinai. Beraina bagwi se tongmani hinkhe naina ba nari brake kwlaino bo. Thik khe to chwngya hi, iko nari. Ang se bo kwchwk kwlaiya pha bo style bini bo se style khe se atwi khai phunuk phu bo atwi hinso. Ang style khaima se bwla bo pant kogo ani hinso. Belt bo khulogwi se ani bag o se dasu. Naina bo bwrwi khe thang yak romdi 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 hima se romya. Haino berai tongo. Nini ba ang bai bo bwswk chal. Doi naisukha, doi naisukha, doi se manliya bono bini ukulok ukulok. Tabuk hwnkhe chwng mall ni phataro ongkhorkha no thangsinai hinwi bono berai rwbaikha tongthok rwbaikha aboni bagwi mall ni phataro ongkhorkha hwnkhe nwngno phatarni phunuk rwmani horo bomti bomti wng tong hwnkhe nai. Berai rimang berai rimang berai laimang berai laimang ta hwnkhe room o sokphaikha. Hwnkhe naidi papa hwnkhe thwi paikha. Bo hwnkhe thukha. Mai mui chana saimanliya, kobong rogo bo thus thuliya naidi. Tola ongkhorwi se thwi paikha. Lengjakha bwla chwrai ba. Lengjakha mar kheno hwnkhe thukha ta bo. Hwnkhe miya phuru bo ang bono sini ngo berai rikha. O mini park kwrwi da chwrai rokni. Ai ah jaga twlangwi berai rimani. Aro hwnkhe tei tabuk kisa kwtal kwtal khai tongo ta hwnkhe aro bo aram nangjakliya, haiphano hor bo kisa sanja wng thangkha, aboni bagwi aro aram nangjakliya hinwi tini yango teisa twi phaijak kha ta, hwnkhe bini bwkhano tongthok rwui bini mwkhango mwnwima nukhe ani bo bwkha tongthok bwla. Hinkhe aboni bagwi hinkhe tamo khe bo koyek din onek dukho nang tongo, belai dukho nangjago. Ani baba kwrwi, buini khe baba tongo, ani khe baba kwrwi. Atwi hinma hwnma ta hwnkhe ang sao, ang noni ma, ang noni baba, haiphano ang tingjakya ta. Hinkhe bini bo tamo sanani. Kwpal hamya no hinmano ta. Buini khai thwi thangwi se, thwi thangmani, thwi thangkha hinkhe se buma bupha bai, mane bupha phano buma phano thwijak hinkhe se kaklai. Bini khai kwthang tong bo se kaklaijak hinkhe ba. Kharangma sida ta bini kwpal hamya no hinmano ta. Bui khe thwi thangkhe se ma tongya, bini khe kwthang tong se ma tongya hinkhe. Kharangma se diba hinkhe bono no hatwi dukho rok nangjak tongo hinwi. Ang yang yang berai ri tongwi bini je sanmani no rwi mana, rwi ang bo. Hinkhe yang berainai hinkhe berai rio. Obo chanai hinkhe chario ta hinkhe bini mwkhango khusi tongthung, bwkhao dukho ta nangthung. Ama tongo babu kwrwi hinwi hinwi ang berai rio. Haiphano ang jeswk phano ador khaidi, buphani hamjakma to rw manglak. Hinkhe bo bo amtwino sao ta, nwng ang bono sao, ang no nini ama, ang no nini baba hinwi sa phano, hinkhe ani baba no alada hinwi sai tongo ta. Haiphano bo kha siu se hinwi mano ta hinkhe, hinwi sijak. Beraimani yakung rok sajak khna. Chwng hinkhe tabuk hinkhe ani dolni bara o tong sio, tini nogo thangliya. Tei hinkhe kisa yango buini khorang rok khna mano, tei hinkhe wansa rok bai room nanglaijak bwla, hinkhe aro kok salai tongo borok. Hai khwnanai, bongni khorang bo kisa khwnanai, tei ani simi khwna glak. Tamo sanai je ani video, mane ani vlog no tini puila nai tongkha hinkhe kisa subscribe khai ridi. Hinkhe tamo sana tongma te. Je khaijak rok no hinkhe subscribe khaijak rok hinkhe to hambai, bongno hinkhe to kha bai no hambai yapharo. Hinkhe norok bo ani bagwi kisa ano tamo sasinai. Vlog hinkhe to ang skini mwthak sinai, hinkhe norok bo kaham khai thudi, ang bo kaham khai thunai, baba bai. Hinkhe tini to mairok to tei chaglak kha, hinkhe kha norok bo mairok chawi thusinai hinwi ang bo kha khaio. Tei hinkhe lengma bagwi kokrok sini kaham khe saimaliya norok bai nakar sidi, chaya rok sajak tei hinkhe do. Hinkhe tei tamo salai sinai. Next vlog o malai soknai to norok bai. Nai tongdi ano, please support khaibaidi. Support khaibaidi ta kisa, jiski phano. Khe haino hai tiki next vlog o malai sinai, hinkhe tini bagwi jotono tata, bye bye. Hor kaham, kaham khe thubaidi, kaham khe tongbaidi.